Саха сири ФМСО-ны биэри күнү түмүктүүр таһаарыытын көрөҕүт. Студияҕа Алексей Степанов үлэлиибин, маҥнай сүрүн сонунтан кылгастык. Дмитрий Садовников Саха сиригэр уматыгына хааччыы боппуруоһун тула мунньах ыытта. Бүгүн Саха сиригэр 2021 сыллаах республикаҕа олохтоммут бойобуой дьайыылар бэтэрээннэрин күнүн бэлиэтииллэр. Маны сэргэ бу күн Саха национальнай бэчээтин күнэ бэлиэтэнэр. Республика кырдьаҕас Чолбон сурунаала 100 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Үөһээ Бүлүү хоротугар бэрт сэргэх ат үрдүгэр олорон эрэ оҕунан ытыы күрэх буолла. Бырабыыталыстыба вице-премьера Дмитрий Садовников Саха сиригэр уматыгына хаачыы боппуруоһун тула мунньах ыытта. Мунньах кэмигэр республика оройуоннарыгар суол ыстааптары тэрийии туһунан этии киирдэ. Итиэннэ муниципалитеттартан уматыкка сайаапкалар ылыы туһунан быһаарыы ылылынна. Маны сэргэ билиҥҥи туругунан бензининэн суһал медицинскэй көмө, баһаарынай быыһыыр подразделениелар, быраабарыҥаччылыыр органнар, общественнай транспорт, коммунальнай сулууспалар тимир көлөлөрө толору хааччыллаллар. Быһыы-майгы республика хонтуруолугар турар. Кыһалҕата диэн эрдэ холобура Саханефтегаз үрдүттэн билэрбит курдук биһиэхэ республика үрдүнэн өссө эбии үс компания үлэлиир этэ. Ол курдук Туймаада нефть, Сибойл уонна Паритет. Хомойуох иһин ити компаниялар эрдэ төлөөбүт договордарын баарын үрдүнэн хомойуох иһин горючай биэрбэккэ тураллар. Өссө биэрбэккэ туралларын үрдүнэн сорох договордарын көтүрэннэр биэрбэттэрин туһунан эттилэр. Ол ол ити эмиэ харгыстары үөскэттэ. Ол гынан барантан биһиги Саханефтегаз быыппыт государственнай тэрилтэбит итиннэ бэйэтэ эрдэ оҥоһуллубут заявкалары уонна нефтепродуктаны ыла турар. Ол иһин билигин биһиги итини дьүүллэһэммит Саханефтегазбыт суох да үлэлээбэт да сирдэригэр биһиги оттугу тиэрдэ сатыахпыт. Чурапчылы нэһилиэгэр олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр бырагыраамма иитинэн 19 сылга уу ситимэ тардылынна. Үлэ уопсай суммата 2 мөлүйүөн 660 тыһыынча солкуобайга тэҥнэстэ. Бу туһунан кэлэр сюжекка. Чурапчы нэһилиэгэр сылын ахсын уу ситимин холбооһунугар көдьүүстээх үлэ ыытыллар. Ол курдук быйыл олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр бырагыраамаҕа ситиһиилээхтик кыттан, өрөспүүбүлүкэ бүддьүөтүттэн 2 мөлүйүөн солкуобай субсидия көрүлүннэ. Маны таһынан норуот көҕүлээһинин бырагырааматын куонкуруһун ирдэбилинэн, олохтоох бүддьүөттэн эбии 300 тыһыынча солкуобай угулунна, олохтоохтортон 360 тыһыынча солкуобай. Чурапчы нэһилиэгэ быйыл олохтоох бэйэни көҕүлээһин программатынан үс объект ылан турардаахпыт. Онтон биирдэстэрэ бу Чурапчы нэһилиэгин Куоҕалы түөлбэтигэр водопровод бырайыага этэ. Онтубутун номнуо бу бэс ыйын төрдүс күнүгэр олоххо киллэрэммит 89 ыалы водопроводынан, уунан хааччыйдыбыт диэн. Этэр буллахха, Чурапчы нэһилиэгэ уопсайа 9 водопровод үлэлиир, аһайыҥҥы өттүгэр уопсай нэһилиэнньэни аҕыһын барыһын хабар диэн. Сайыҥҥы уу ситимэ тардыллан хас биирдии ыал уунан хааччыллар кыахтаннылар. Сайын устата өлгөм оҕуруот аһын, үүнээйини дэлэччи олордоллоругар, дьиэ-уот ирдэбилигэр, хаһаайыстыбаҕа туһанарга уу ситимэ тардыллыбыта саамай туһалаах диэн олохтоохтор үөрүүлэрэ улахан. Былырыын холоро Уубутун ардах уутунан эбэтэр водовоз водовоһуну куттарар этибит. Быйыл буолла санаата оноото суох аһа. Уубут күн аайы кэлэр. Напора иһин күүстээх, үчүгэй, үчүгэйдик кэлэр. Онно бу соседтар, бу түөлбэ олохтоохторо быйыл уу куттараммыт күндэ абыранныбыт. Онно уу диэн хаамыы тыын боппуруос буолла дьэ олохтоохторго. Онон оҕуруоппутугар эйин да эбии даҕаны оҕуруот үүннэрэргэ эйин үчүгэй. Быйыл водопровод уута кэлэн дьэ үөрдүбүт. Уонна бу быйыл оҕуруоппут сирин кэҥэттибит. Биһи это бу дьиэ иккис дьиэбит. Бастакы дьиэбитигэр былаана аллараа водопровод баар этэ, үрэх кытыыта турар буолан үрэхтэн ууланар этибит. Онтон манна уу суох буолан оҕуруот сирэ суох этэ. Ол иһин быйыл водопровод кэлэн хаҥардыы бу оҥоһуннубут, уонна үөрдүбүт. Уу кэлэн дьэ абыраата. Бу курдук олохтоох көҕүлээһини өйүүр бырагырааммалар нэһилиэнньэ тыын боппуруостарын быһаарарга төһүү күүс буолар. Нарьяна Бурцева, Чурапчы. Анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарбытын наадалаах малынан-салына хааччыйыы утумнаахтык барар. Ол курдук бу күн Аллараа Бэстээхтик гуманитарнай таһаҕастаах массыына айаҥҥа турунна. Айан кэмигэр Алдан уонна Нерюнгри куораттарга тохтоон эбии таһаҕас ылыаҕа. Маны сэргэ ааспыт нэдиэлэҕэ Арассыыйа оборуонаҕа министиэристибэтэ Саха сиригэр оҥоһуллар таҥас-сап техника оҥорооччуларын кытары көрсүһүү тэрийбитэ. Көрсүһүүгэ олохтоох компаниялар ыалдьыттартан үрдүк сыанабылы ылбыттара. Итиэннэ бырайыактара быыстапкаҕа туруохтара. Саха сиригэр 2021 сыллаахы республика олохтоммут бойобуой дьайыылар бэтэрээннэрин күнүн бэлиэтээтилэр. Бу иннинэ бэтэрээннэр бу күнү сэмэйдик бэлиэтиир буоллахтарына, билигин араас өйөбүлү көрүллэн киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтэнэр буолла. Санатан эттэххэ, бэлиэ күнү дойду хас да региона бэлиэтиир. Онтон Саха сирэ кэккэ сылларга олор истэригэр киирэн араас хабааннаах тэрээһин ыытар буолла. Киин куоракка бүгүҥҥү бырааһынньыктааҕы тэрээһин Кыайыы болуоссатыгар бары, бары бойобуой дьайыылар бэтэрээннэрин пааматынньыгар сибэкки дьөрбөтүн ууруттан саҕаланна. Салгыы республика болуоссатыгар бырааһынньыктааҕы кэнсиэрт, үлэҕэ киирии, доруобуйа харыстабылын сырдатар быыстапкалар, итиэннэ юридическай көмө боппуруостарыгар хоруйдары биэрэр араас былаһаакка үлэлээтэ. Тас дойдуга баран уолаттар эмиэ Уважаемые гости, дорогие друзья, иэстэрин төлөөн кэлбиттэрэ, уважаемые ытык иэстэрин. ветераны боевых Уонна оттон действий биһиги бүгүн Республики махтанабыт Саха-Якутия. сүтүктээх Просим вас ыалы занять биһиги места уолаттарбыт, перед бырааттарбытын, сценой. убайдарбытын Через саныыбыт, несколько суох минут буолбут мы уолаттары. начинаем Уонна оттон төһө торжественное кыалларынан биһиги мероприятие, бэйэбит өттүбүтүнэн этиэхпин посвященное баҕарабыт эдэр Дню ыччаттары, ветеранов боевых уолаттар, действий Республики эдэр дьон уолаттары Саха-Якутия. саныылларын курдук үлэбитин ыыта сатыахпыт диэн. Бу өйдөбүнньүк күн Сунтаар улууһугар Аҕа дойду интэриэһин көмүскээбит байыастар хорсун быһыыларыгар уонна байыаннай эбээһинэскэ бэриниилээх буолууларыгар сүгүрүйдүлэр. Бу күн улууска тэрээһин хайдах ааспытын уонна туох ураты тэрээһинэ булбуттарын туһунан Ньургуяна Григорьева сырдатар. Дириҥ суолталаах ытыктабыл уонна махтаныы күнэ Сунтаарга бэтэрээннэр алгыһы ылыыларыттан саҕаланна. Афганистан, Чечня уонна анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ барыта 19 байыас Арчы дьиэтигэр муһунна. Кинилэр сэрии кутталын ааһан дойдуларыгар этэҥҥэ тиийэн кэлбиттэрин иһин дириҥ махталы анал алгыс нөҥүө тиэртилэр. Бу кэннэ сэрии толоонугар олохторун толук уурбут хорсун буойуттар ааттарын чиэстээн өлбөт мэҥэ бэлиэҕэ сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Бу өйдөбүнньүккэ ууруллубут хас биирдии сибэкки дьөрбөтө бойобуой доҕор сырдык кэриэһэ. Бу уонна оттон хорсун саллаакка сүгүрүйүү махтабыл бэлиэтинэн буолар. Оттон мин бүгүн бииргэ төрөөбүт убайбын уонна сиэн бырааппын кэриэстиибин. Анал байыаннай дьайыыга сылдьыбыттар түмэр күн бары мустан урукку табартарбытын игин көссөн игин илэ хоро кэпсэтин барар күммүт. Бу бүгүн манна күҥҥэ эрии бэтэрээннэрин күннэригэр доҕотторбутун ханыыбыт, бииргэ дьуут уолаттарбытын тоолор тустарыгар билигин өссө эмиэ кыайыны итачыахпыт, кыайы биһиэнэ буолуо. Ветераны күннэринэн ол ветераны баллан эҕэллэх марым. Вот билиндаан хедлэ уолтары уонна этэҥҥэ эргиллэн кэлэллэрин туһугар баҕарым этэ. Бу күн хорсун буойуттар сырдык ааттарын үйэтиттэр хорсун быһыыгыт холобур буолуоҕа диэн саҥа кинигэ күн сирин көрдө. Бу дириҥ ис хоһоонноох таһаарыы Аҕа дойду көмүскэлигэр туруммут биир дойдулаахтарбыт уонна кинилэр хорсун быһыыларын туһунан кэпсиир. Билигин сэриилэһэ дьэр онно сэрии кыргыһы толоонур суох буолбут онно хаалбыт уолаттар тустарынан эдэр ыччакканаан бу кэлиҥҥи кэнэҕэс көлүөнэлэргэ маны биллиннэр диэн сэрии хайдаан туоҕан биллиннэр диэн бу анаан онно суруллубут кинигэ. Бу хорсун быһыыгыт холобур буолуоҕа диэн кинигэ оттон иккиһис бүөһэни икки сирэйдээх уонна оттон бу олус уустук суруйуу буолар сеп оттон бу маныаха бу кинигэ 100 экземплярынан печатынан тахсыта уонна оттон бу көрөргүт курдук Угледар куораты ылыыга башня диэн свеча диэн ааттанар башняны эстэрэн сири кытта тэҥнээбит Иван Иванов сырдык сэбэрэтэ үйэтитилиннэ. Бу мөссүөн хорсун быһыы уонна бэриниилээх буолуу үйэлээх бэлиэтинэн буолар. Кинигэ хас биирдии саха ыалыгар үйэлээх өйдөбүл бэлиэтинэн буолуоҕа. Кинигэ ырайыгар көстүөмиинэ хаһан да санаабатаҕа буолуо. Бэйэтэ сэмэй баай киһи этэ. Ынырыктык соһуйбутум бу кинигэ Мария Семеновна куораттан ыытан бараммын упаковкатын аһан бараммын улаханыттан, халыҥыттан соһуйбутум. Биһиги дьиэ кэргэммит Мария Семеновнаҕа махталбыт үйэбит тухары буолуоҕа. Бу курдук Сунтаарга хорсун буойуттар ааттара үйэтитиллэр, кинилэр суоллара кэлэр көлүөнэҕэ холобур буолан салҕанар. Ньургуйаана Григорьева, Радомир Сергеев, Сунтаар. Онтон Нам улууһугар бойобуой дьайыыла бэтэрээннэрин күнүн киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтээтилэр. Тэрээһин иитинэн Намтан барбыт 11 уолга хорсуннук олохторун толугурбуттарын кэннэ эр санаа уордьанын чугас дьонноругар, төрөппүттэригэр туттардылар. Тэрээһинтэн Ньургуяна Романова кэпсиир. Бу күн ытык иэстэрин чиэстээхтик толорбут саха боотурдарыгар, дойду көмүскэлигэр сылдьар уолаттарга сүгүрүйэн тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн ууруу буолла. Биир дойдулаахтарбыт хорсун быһыылара, туруулаһыылара үүнэр ыччакка холобур буолар. Сэрииттэн төннүбэтэх буойун Алексей Нератов төрөппүттэрэ уолларын хорсун быһыытынан киэн тутталлар. Биэс оҕоттон үһүс уол Алексей Эр санаа уордьан кавалера, оҕо эрдэҕиттэн спортсмен уонна байыаннай үлэһит буолар баҕа санаалаах этэ диэн төрөппүттэрэ ахталлар. Кини бэйэтин быһаарыыта буолла. Мин сүбэлээн, амалаан биэрдэхпинэ эрэ сүбээн быһаарыыгын бэйэн ситиһиэхтээххин диэн. Оҕобут кыра буолбут. Бастакытын оттон доброволеһынан бэйэтэ туохтаан сүүрбэккэ сыллаахха барбыта. Онтон кэлбитэ, онтон ити 24 сыллаахха барбыта. Бэйэтэ олус боростуой уонна үлэттэн олох толлубат. Бу уоттаах сэриигэ кыттыбыт хас биирдии саллаат олоҕун устуоруйата бииртэн биир күүрээннээх. Бэлиэ күн анал байыаннай дьайыыга хорсуннук охтубут уолаттарга үрдүк наҕараадалары туттардылар. Ол иһигэр Намтан барбыт 11 уол Эр санаа уордьанынан бэлиэтэннэ. Кинилэр үрдүк ситиһиилэрин төрөппүттэрэ, чугас дьоно ыллылар. Төннүбэтэх буойун Павел Муксунов Эр санаа уордьанын чугас дьоно туттулар. Павел бу да иннинэ дьону өлүүттэн быыһаабыт түгэннэрдээх. Ууга түспүт уолу быыһаан ылбыта аймаҕа муус ыла сылдьан ойбоҥҥо түһэн хаалбыта тыраахтарынан. Ону ууга умсан тымныыга тыраахтар аанын алдьаттаан ол киһини хостоон таһааран тыыннаахтыы дьиэтигэр аҕаллаҕа дии. Миэхэ былаана однополчанинын кэргэнэ кэпсээбитинэн буоллаҕына сразу били штурмҥа ыыппыттар этэ тиийээтин кытары. Ону бастакы штурмҥа буолана били туох диэн ааттанар этэй Блокпост. Блокпост соҕотох ылбыт диэн. Бу күн өссө биир бэлиэ тэрээһининэн Нам улууһугар буойун уопсастыбаннай тэрилтэ тэриллибитэ уон сылын бэлиэтээтилэр. Бэтэрээннэр түмсүүлэрин бэрэссэдээтэлэ Павел Оконешников бу сыллар тухары үгүс сыратын биэрэн үлэлээн кэллэ. Түмсүү ыччаты кытары патриотическай иитиигэ үлэлэһэр, үгүс аһымал аахсыйаларга кыттар, анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр көмөнү тиэрдэр сүрүн күүс буолар. Ону тэҥэ буойун сайыҥҥы оҕо лааҕыра бэһис сылын уолаттары байыаннай дьыалаҕа бэлэмниир. Юргана Романова, Иннокентий Кривошапкин, Нам улууһа. Ил Түмэн Судаарыстыбаннай мунньах саалатыгар анал байыаннай операцияҕа медик-быраастар үлэлэрин көрдөрөр «Спасая жизни медики СВО» көһө сылдьар фотобыставка аһылынна. Манна дьон олохторун быыһыыр быраастар, фельдшердэр, медсестралар уонна да атын медик-специалистэр үлэлэрин кэпсиир бион экспозиция турда. Быыстапка арыллыытыгар бырабыыталыстыба салайааччылара Саха сирин общественнай балаататын салалтата, медицинскэй түмсүү уонна общественнай тэрилтэлэр бэрэстэбиитэллэрэ кытыннылар. Тэрээһин чэрчитинэн медиктэргэ Ил Түмэн норуобуйаны харыстыыр бастайааннай кэмитиэтин бочуотунай грамоталарын туттардылар. Салгыы быыстапка Саха сирин оройуоннарыгар туруоҕа. Онуттан биһиэхэ медиктэргэ хаамай үрдүк наҕараада ити бааһырбыт, байыстарбыт уонна кинилэр ийэлэрэ, кэргэттэрэ махтаныылара буолар. Телефоннаан түүннэри эрийэллэр. Хороор киһини уйадыталлар иһин ити буолар. Угунум ол наҕараадан көстүбэт, дьоҥҥо көстүбэт, эйиэхэ бэйэҕэр сүрэххэр төбөҕөр баар. Оннук. Бүгүн Саха национальнай бэчээтин күнэ бэлиэтэнэр. Саха Республикатын устуоруйатыгар 1907 сыл ол иһин маҥнайгы күнэ умнуллубат, сотуллубат бэлиэ түгүнэн буолбута. Ити күн Саха сиригэр Якутский край саха дойдута тутулуга суох уопсастыбаннай-бэлитиическэй уонна литеративнай хаһыат бастакы нүмерэ тахсыбыта. Бу бэлиэ күн чэрчитинэн бэчээт уонна көрдөрөр, сырдатар иһитиннэрэр эйгэ үлэһиттэрин Наҕараадалааһын үөрүүлээх тэрээһинэ буолан ааста. Бэлиэ күн бу салаа бэтэрээннэрэ уонна эдэр специалистар биир сомоҕо буолан көлүөнэлэр утумнарын олохтоотулар. 1907 сыллаахха бастакы сахалыы тыллаах Саха дойдута диэн хаһыат тахсыаҕыттан биһигиттэн бу Саха национальнай бэчээтин күнэ баар диэн бэлиэтиибит. Онтон 2020 сыллаахха Ил Дархан укааһынан бу күн бэлиэтинэр буолбута. Онон бу күн биһиги туох баар бэчээт эйгэтигэр, төрүт бэчээт эйгэтигэр үлэлиир бэтэрээннэрбитин, биир идэлээхтэрбитин эҕэрдэлиир үтүө үгэскэ кубулуйда. Билигин оттон саха бэчээтин эйгэтигэр олус элбэх киһи ис сүрэҕиттэн күннэтэ үлэлии сылдьарыттан биһиги үөрэбит. Оннуттан бу саха бэчээтэ баар буолан биһиги төрүт тылбыт, культурабыт күн бүгүҥҥэ диэри сүппэккэ, симэлийбэккэ кэллэ диэн бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Сонуну салгыыбын. Бүгүн Аммаҕа тыа сирин оскуолата уонна үөрэхтээһин маарката өрөспүүбүлүкэтээҕи 22 педагогическай дьаарбаҥка үлэтин түмүктээтэ. Тэрээһиҥҥэ өрөспүүбүлүкэ 28 улууһуттан 6 тыһыынча кэриҥэ үөрэх эйгэтин үлэһиттэрэ 2 тыһыынчаттан тахса бырайыагы көмүскээтилэр, оҕону иитиигэ, үөрэтиигэ уопуттарын үллэһиннилэр. Кыыс Амма сиригэр-уотугар бүгүн тыа сирин оскуолата уонна үөрэхтээһин маарката диэн республикатааҕы Хүрбэккис педагогическай дьаарбаҥка үлэтин түмүктээтэ. Тэрээһиҥҥэ уопсайа сүүстэн тахса түһүлгэ, ол иһигэр төгүрүк остуоллар, дискуссия былаһааккалара, уһуйааччы идэтин таһымын үрдэтэр курстар, күрэхтэр, онтон да атын тэрээһиннэр ыытылыннылар. Манна үс күнү быһа республика педагогтара кэлэннэр опыттарын үллэссэннэр, күрэстэргэ кыттаннар, бэйэлэрин көрдөрдүлэр диэххэ наада. Пинньэ гынаммыт бу 10 курса повышения квалификации, аҕыс конкурснай тэрээһин уонна 12 площадкалар үлэлээтилэр. Бу быйылгы сылга биһиэхэ федеральный эксперттарбыт да бааллар, биһиги республика таһымнаах опыттаах учууталларбыт даҕаны экспертаатылар. Быйылгы сонун биһиги конкурстарбытынан буолаллар. Холобур, доруобуйаҕа улахан болҕомтону ууруохпутун наада эбит диэтибит. Ол иһин учуутал доруобуйатыгар аналлаах тэрээһин буолла, конкурс кытары буолла. Бу доруобуйаҕа үлэлиир уонна бэйэтин доруобуйатын көрүнэр учуутал туох уратылааҕый диэҥҥэ. Ону таһынан биһиги сүрдээҕин интэриэһинэй чемодан истории диэн конкурстаахпыт. Бу хас да сылын бара турар, ис хоһооно уларыйа турар, онтон структурата уларыйбат. Эдэр учууталларга анаммыт хамаанданан күрэххэ Чурапчы улууһун Степан Макаров аатынан гимназия учууталлара муҥутуур кыайыылааҕынан буоллулар. Уопсай тиэмэ билигин оруобуна саамай тоҕоостоох тиэмэ искусственнай интеллект тула кэпсэтии буолла. Бу искусственнай интеллекка биһиги тугу үлэни-хамнаһы ыытан олорорбутун да, ханнык кыһалҕалары көрсүөхпүтүн сөбүн, туох үчүгэйдээҕий, барыстааҕый уонна туох хааччахтааҕый диэн тула кэпсэттибит. 22 педагогическай дьаарбаҥканы Амма улууһун үөрэҕин тэрилтэлэрин үлэһиттэрэ бука бары сомоҕолоһон тэрийэн ыыттылар. Тэрээһин аһыллыытын сиэригэр-туомугар бары нүөмэрдэригэр улуус талааннаах учууталлара, иитээччилэрэ кытыннылар. Амма улууһун үөрэхтээһинин эйгэтэ барыта күүс-көмө буолла, бары саба түһэммит бу сүрдээх улахан киэн далааһыннаах тэрээһини тэрийэ сылдьарбытыттан биһиги наһаа үөрэбит уонна оттон эппиэтинэһин өйдүүбүт. Кэлбит улуус барыта бу Амма улууһугар тэриллибит бу педагогическай ярмарка үрдүк таһымын бэлиэтииллэр. Педагогическай дьаарбаҥка түмүктэнэр дьоро күнүгэр бастыҥ үөрэх тэрилтэлэригэр, үлэһиттэригэр анал граннары туттардылар, кыайыылаахтары бэлиэтээтилэр. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Хотугу сир төрүт омуктарын култуурата өйөбүл ылары ситистэ. 17 мөлүйүөн солкуобай арктическай түмсүүлэр үгэстэрин, тылларын уонна олохторун укулаатын тутуһар общественнай тэрилтэлэргэ граннарга ыытыахтара. Ааспыт сылга бу үп 37 куоҕа көмөлөспүтэ. Ким эрэ мастырскай арыйбыта, ким эрэ оборудование саҥардыбыта. Онтон Кэбээйи улууһуттан Нэргэ тэбээннэр түмсүүлэрэ таба иитиитэ уонна көс олох табыгастаах куттала суох буоларын туһугар генератор сибээс тэрилин уонна аныгы сыарҕалары атыыласпыта. Бу сылга суумма уруккунан хаалла, кыттар дьон сайаапкаларын номнуо ыыппыттар. Бөдөҥ государственнай деятель автономия төрүттэспит саха омукка үөрэҕи билиини тэниппит Степан Гоголев быйыл төрөөбүтэ 130 сыла. Ол курдук Степан Васильевич 1896 сыллаахха Бүлүү улууһун Дьөккөн нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Кини ис дьыала наркомун солбуйааччытынан юстиция, доруобуйа үөрэҕирии народнай хамыһаарынан, республика прокурорунан онтон да атын салайар үлэҕэ дьоҕурдааҕын көрдөрбүтэ. Саха сирин сайдыытыгар кылаатын киллэрбитэ. Күн бүгүн Степан Гоголев аатын үйэтитиигэ киэҥ эйгэҕэ таһаарыыга кини биир дойдулаахтара былааннаах үлэни ыыталлар. Ол курдук Дьөккөҥҥө быйылгы сыл тэрээһиннэрэ бу үбүлүөйдээх даатаҕа ананар. Кини дьыалатын, кини өйдөбүлүн харыстыы сылдьалларыттан наһаа үөрэбит, махтанабыт ис сүрэхпититтэн. Уонна бу манна баар музейга, оскуолаҕа баар музейга Степан Филиппович дьүөгэтэ, кини кэргэнэ Елизавета Георгиевна Корнилова туһунан кини тутта сылдьыбыт малларыттан, кини туттар, сөбүлүүр үрүҥ көмүс малларыттан биһи бэлэх уунабыт. Бүгүн Саха сирин Национальнай художественнай музейыгар республикаҕа кырдьаҕас сурунаалын 100 сыллааҕы бүлүүгэр анаммыт Чолбон образтары быыстапка үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Тэрээһиҥҥэ ыҥырыллыбыт бочуоттаах ыалдьыттар ортолоругар Чолбон сурунаал кэллиэгийэтин чилиэннэрэ, редакция үлэһиттэрэ уонна бэтэрээннэрэ быыстапканы сэргии көрдүлэр. Быыстапка үс сүрүн киһи кинигэ графиката уонна олоҥхо хайысханнан үлэлээтэ. Манна көрдөрүүгэ бионтан тахса уруһуй, ону тэҥэ скульптуралар көрдөрүүгэ турдулар. Быыстапка от ыйын иккис күнүттэн атырдьах ыйын иккис күнүгэр диэри үлэлиэҕэ. Бу биһиги икки культура искусство кырдьаҕас тэрилтэлэрэ бииргэ үлэлэһиибит көстүүтэ буолар. Оннуттан бу биир өттүнэн Чолбон сурунаалга төрүттэниэҕиттэн ыла бу саха ойуулуур дьүһүннүүр искусствотыгын тула ыстатыйалар, худуоһунньук, бастакы худуоһунньуктар үлэлэрэ барыта тахсан кэлбиттэрэ. 100 сыл устата икки эйгэ ойуулуур дьүһүннүүр искусствоны литература хайдах сэргэ хайдан кэлбиттэрин көрдөрөр. Уонна бу саха литературата ойуулуур дьүһүннүүр искусствоҕа хайдах киирбитин, үйэтийбитин көрдөрөр аналлаах. Илин эҥэр түмэллэрин үлэһиттэрэ иллэрээ сылтан бэҕэ бэттээх доҕордоһуу кубога диэн тэрээһиҥҥэ түмсэллэр. Бастакы икки сыл Уус Алдан Суоттутугар уонна Чурапчыга тэриллибит буоллаҕына, быйыл биир идэлээхтэр Тааттаҕа көрүстүлэр. Ыаллыы сытар Чурапчы улууһуттан 11 уонна доҕордоһуу история уонна архитектура түмэлиттэн түөрт буолан кэлбит ыалдьыттары Тааттатааҕы биир идэлээхтэрэ Чөркөөххө айхалдыы көрүстүлэр. Быйылгы тэрээһин аһаҕас халлаан анныгар үс түмэли төрүттээбит Суорун Омоллоон төрөөбүтэ 120 сылын көрсө тэрилиннэ. Бу бэлиэ кэми тилэх баттаһа эһиил түмэл төрүттэммитэ биоһон сыла туолуоҕа. Икки улуус эдэр үлэһиттэрэ манна бастакытын үктэннилэр. Таатта улууһугар олох бастакыбын кэллим. Аха. Манна Тааттаҕа күрэхтэһии буолар диэбиттэр олох үөрэ-үөрэ санаабытым. Олох барыахпын хайатар даҕаны барыахпын наада ийэммин бу Чөркөөх музейын көрө, литература музейы көрө кэлбитим. Маннык көрсүһүүлэргэ биир эйгэҕэ буһа-хата сылдьар дьон алтыһан, элбэх саҥаны билэллэр, хардарыта сүбэ-ама биэрэллэр, соруктарын, үлэни-хамнаһы ырыталлар, хас биирдии исписэлиис бэйэтигэр булгуччу туох эрэ сонуну иҥэринэр. Былатыан Ойуунускай төрөөбүт муҥха дэлбэрийбит алааһыгар сылдьыы улахан дуоһуйууну үөскэттэ. Саха норуотун чулуу уола манна биһиктэнэн, киһи хара буолан тыыллан-хабыллан тахсыбыта диэн санаа барыларын долгутар. Саха сирэйдээх барыта сүгүрүйэр киһитин төрөөбүт балаҕаныгар киирдим диэн бу хайда эрэ ураты олохтуох долгуйуу буолар этэ. Билигин да долгуйабын син биир. Кини манна улааттаҕа, манна бу атах сынньах сүүрэ сылдьыбыта буолуо диэн манна аһаан сиэн манна утуйан мантан дьэ кэпсээн-ипсээн киһи буолан таҕыстаҕа дии. Маны тэҥэ доҕордоһуу кубога тэрээһин кыттыылаахтара Суорун Омоллоон сайылыга Ытык Таҥаһа алааска сырыттылар. Былырыыҥҥыттан Суорун Омоллоон аатын сүгэр Чөркөөх түмэлин салалтатын кыһамньытынан манна сөргүтэр, тупсарар үлэ тэриллэр. Итини тэҥэ ыалдьыттары норуокка таптаан ааттыырбытынан Хадаайы түмэлин үлэһиттэрэ алгыстаах алаадьынан көрсөн, сэргэх сэһэннэрин кэпсии тоһуйан күн силигэ ситтэ, көрсүһүү соруга туолла. Быйылгы Доҕордоһуу кубогын Суотту түмэлин уолаттара кыайан, эһиил көрсүһүү Уус Алдаҥҥа буолуоҕа. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Үөһээ Бүлүү хорутун баһылыгын бирииһигэр Бөтөрөҥ Бэргэн диэн ат үрдүгэр олорон иһэн онон ытыы күрэҕэ буолла. Араас улуустартан түөт эр киһи уонна түөт кэрэ аҥаара бастыҥ аты былдьастылар. Башня 90 уонна рейд 123 90 диэн икки араас маршруту тутуһан хас биирдии кыттааччы сатабылын, кыраҕы харахтааҕын көрдөрдө. Айанныыр суоллара 90 миэтэрэ уһуннаах, түөрт аты солбуһа сылдьан миинньэн сүттүлэр. Бу Хоро нэһилиэгин олохтоохторо бары бастакы хаалааһыннар буоллаҕа дии. Оттон ол онтон бу кэлбит дьоннор буоллаҕына Колоро Александров Гаврил Гаврилович буоллаҕына Азия оонньууларын үһүс призерэ кэлэ сылдьар. Ол туманы үчүгэй тугу күрэхтэһиигэ үчүгэй бу элбэх ол билигин хип билигин бу эбиэтин мастер-класс көрдөртөөтүбүт. Онно дьэ бары үөрэннилэр ытарга, перезарядкаҕа то бары билэ-көрө сатыыллар. Ото бу хоро олохтоохторо буоллаҕына оттон кыра дьарыктаахтар. Ол гынан баран бу күрэхтэһиигэ бу кинилэр бастакы ырыылара буолар. Азия оонньууларыгар үһүс миэстэлээх. Былырын хайын ити дьэ манна гытыллар диэн ити көрдөрөр. Ити Аха, би ити Серпухов куоракка сылдьаммыт үс маршрут барбыппыт. Онно биһэми хаҥа көрдөхпүт дии. Ол иһин онно же тиийэн икки нэдиэлэ курдук үөрэммиппит. Билигин холобура биһиэхэ уже ыарырҕаппаппыт элбэҕи билэр буоллахпыт дии. Уонна туох ото маршрут аайы туох да улахан ыарахан диэн буолбатах. Просто киһи элбэхтэ үөрэннэҕинэ, элбэхтэ итинник тренировкаланнаҕына уонна элбэхтэ кытыннаҕына опыт кэлэн иһэр бэйэтэ. Ол иһин буоллар туох да улахан ыарахана суох. Просто үөрэниэххэ эрэ наада. Көрөөччүлэр ыһыытаан-хаһыытаан саҥа кэлбит успуорт көрүҥүттэн астыннылар, сыыдам сырыылаах ат үрдүгэр дьороҕор дьүһүннээх охчуттар олус дьоһуннаах киирсиини көрдөрдүлэр. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Киэһэҥҥи сонуну түмүктүүбүн, чэгиэн буолун көрсүөххэ диэри.